Ja.
To
You are wasting time. Rely in the counsel of God. First Samuel. So,
ikhona nawe leyo mphiweyo wena leyo mphiweyo iyakuvumela uba ukomite ube uyenza nayo. So don't undermine. Chapter 3. First Samuel chapter 3. Samuel oqala chapter 3. Ukubizwa kukaSamuel. Endivuselela izambu zotshintsha imfundiso nentshumayelo ye-holiness. Yeah. Holiness is the key and the fuel for the revival to spread. Holiness. Abantu baxesha bevuselela nokuhla ulimi siwe sonke nalodle sonawe naye xa bevuka phinde ezimweni zakhe ngoba khange kuthethwe into nge-holiness. Abantu abangawi baphinde bavuka abantu bakwekwini xa uwile susuyiviyela le nto basolusiwa kodwa izolo uyakuzihambela wakakhulu angeka kakhulu asikhoza kodwa nasezonweni udla kakhulu. Lento uwisayo kutheni ngamabonisi indawo eyiseni izolo yini wasinde kuthua spirit kutheni le ibalekisa lingathi bhaleli kwenkwe kuthi ngisilisiwe masohlukane imbasa ngabantu besenza le nto ibalekisa kutheni ngathi iyamfundisi yovuma mfundisi ndabetheka ndayiqala le nto esikolweni ndayihlambulula okoko ndisibhaqa ndiyenze inyanga nenyanga bisonto abasifuni simbizela kuso noma sonke. It's not a matter of who decide to buy the isola siyedwa siyafuna bese siyakhuphukelwa awukujola kumasonela ujola uthande hayi lobo sekujolela bayi-7 atiyeke ndiyothatha ubhleke bajonge ndobeleke sisaphila phakuwe ukuzisola sisuke kuwe siyafunwa apokangela umntu omdala abantu abetheka ndihlabelela nje lokeklesa ndinentwekwe ekwekwe nabaseningasafuni ukuya kuwe kodwa bababaphela i-30 days ndingayam ndizibhaqazela isendlini yayo yo esisazozala esilokuye nasifuni ngoba sifuna usihlazise isono njengoba usifika nje sozwela mpumelelo sozincedakalo kodwa xa usifuna uzofumana inceba yokuswelisa isono sihlabelela naso sikomika naso isono sifume isono sisafunwa isono sisafunwa kusaguquka kwenkonzo yokwakha kaJesu isono sisafunwa xa ujongekile Nkosi yami wawuthi nokuba wekwekwe edolophini wayithanda ngokungenzi kanganto ubalele yohlambululo abagoko bafuna badibanana nokwekwe ngokuseleke sithina athule ethule nje akathula ngehlelo phansi uyaya phayimajini uyaya phayipulpitini yo isono seyithitheitelethomathiki sukhalwa usathane uhlabele msukezome kube ngathi kwenzeka ekhaya khesiyathiko efuneka thina hayiwena wenumekyala wekungafuniso akofuniso ulungise indaba yakho isono usidle then xa sowoneke kungabhaqanga xa sowoneke uthele aphinde kwayekho hey xa unesono uyasiconfessa awuthi mistake baba-teenagers nangu mbeko That's still a mistake. Activate igazi likaYesu ukuba lirilizwe ezulwini lizohlamba ibanga emoyeni wakho
ngoba xa udlesiwe unemali singangayibona apha Yo. kwi-foundation ne-pons, what is this, the makeup. Everybody alikho physical but in the spirit, and don't think xa udlesiwe abantu ababoni bonke. No, in the spirit there are no secrets. So abantu bababona bonayo aphuma iphotho lapha yokuthandaza osinetha namshwaye abaqhubekeshe ngokubhuku lapho zawuthi phezulu wakhe nenda nawashiphi aqhubekele ihlabenele kodwa usezulwini siyamthakazela ayikukhulu isimaphatha sokubona in the spirit there are no secret. Ayikho into yenziwa ngenkathi ingabona ukhona ubonile asithumanga basizokhelela sithuke babashokuthandaza yithu kukhule nawe lapho. Hallelujah. Please. The only key that activates the blood of Jesus to wash the sins is to confess. What about confessing? No, we ain't going to say, what must happen? Put it again as a never face away. God has to talk by the lens of the Spirit. See what we do in the face. 2018, however, next one, last Friday, and then we did a patient one day in our dream. I can't confess, I can't prove. So I think I don't know. You better want us as a to look at me about. Is there this as a full so hard to be time? Put them look at me about. Put them look at me. Go on to put them look at you about. Lord, help me. Come into my way to put them look at me. In my head, I don't know what you would show. Si kami mumile na nilo, katume kwetu utikuni babui. Utikuni umtone kumbe ya ufa. Akayasa wako utikuni pia hapo. Tomisho safaka. Unatuma kompoke lele asfa. Sia ukoro sifile. Sia mabana sifila. Ako komisho ya faka. Ako kona mastete zino zamani. Utoma shumae lifi. Kosian. Tanda sila. Yo. Ukubizwa kukaSamuweli. Yakaloku umntwana uSamuweli wayelungiselela kuYehova phambi ko-Eli. uSamuel wayelungiselela phambi ko-Eli. Imessage awuseyiwe. Imessage eyishumane. Yakaloku umntwana uSamuweli wayelungiselela kuYehova phambi ko-Eli. uSamuel wayelungiselela. He was ministering before the Lord. Before phambi ko-Eli. Izwi likaYehova laliswelekile ngaloo mihla. Intwembi nakosisitela xesha izwi likaYehova laliswelekile. Kwakungekho umoya ojilekileyo.
seyimuntu wena uzawusema ukhonza uthotsi manje thaya icala haya bafuna ababukezi nayo nje umoya Eke. Ajem twin. fakukilo lokho Ewe. Kazina nje. now the day akanasizathu sabikayo Tu. bakutofa nje ngathi abantu utofa kodwa uhambe lapho ke bathatha umuvu umntwana sawe wayelungisele ingekho isu funda lonto wasithandaza Ngena lokhu umntwana uSamuweli wayelungiselela phambi kukaYehova he was ministering before the Lord phambi ko-Eli. phambi ko-Eli Ilizwi likaYehova laliswelekile u-Eli sekadala kodwa uSamuel akalishiya eqede akathi uzosele balisa intombi zokuqala wahlala phambi ko-Eli ingekho izwi likaYehova laliswelekile phakathi kwexesha lethu linqabile izwi likaYehova abantu bayathayifa abantu bayakula there is no word utheni uThixo abantu bayakote utheni uThixo babuya nedensi babuya nengoba babeka abantu singasuka phaseka abantu sibuyele khona pha utheni uThixo ekhabathu ngokusingazithola sibeka imali sethabathu utheni uThixo sibhilito uyanedensentsha kube nethuba elitsha asifaka kwezo zinto kodwa-ke into enamandla utheni uThixo uThixo Oh, bow. singayijananisha uzozibaba kutoka 2025 ayakhoekhoka batuna batumile bakhoka so itiphendule izwi likaYehova laliswelekile kakungekho but praise be to God kunentwana yahlala but noma ngekho izwi yahlala phambi kwekheya yahlala emathe but noma ngekho umoya akabhala kuFacebook wathekhaya usekubo wathekhaya sekusona yahlala akayithumi local church yahlala akayithumi leadership yahlala wake wathetha uThixo itiphendule wafika izwi lomntwana uSamuel lizobiza ngoba umuntu ubizwa kwi-local church akabizwa Bible school ali-local church abese-Bible school kunabantu abaye eklasini bayofunda xa bebuya babuya sebexabiziwe sesipha sikolo sinika abantu ubizo sifumana eklasini sifumana esikolweni kwi-local church from God kuThixo obiza abantu sohamba kuyoziphilisa but awuyofundela ubizo awufundele ubizo fana nentwazi fika ungayithandi ungayifuni ungayitholanga sasika plans kwakhalile ebhezumama mhlawumbe ithi ndiyahamba ndiyoshumayela because ayethi nakho umntu ozasikhupha ekhaleni siyahlupheka ekhaya kunzima mhlawumbe igreda ndandingenasipidi ndayiva kwi-second hand entuba andizuphangela mna ndizobashumayela kodwa nanganinasisipidi sokuyethetha ngaleminye graduation ebusuku ngamaxesha sivele mthatha before sinale ndabacela ndababisa ndathi mama my dear sisters and brothers thank you so much for your support in the past 4 years that's a certificate I'm a professional graduate kodwa ndiyoshumayela I have nothing to do nale career ubizo laphezulu sendilufumene ikhona into endiphathileyo ndibona abantu besifa ingathi ngabaleka iSouth Africa yonke toshumayelezi bathi nyabulela yakhalile ebhezimama watawuwazi ngumntu entonzasikhupha kweli kokosi ndimloko qeqekayo ndahamba naye endlini kumuncu endlini ndaphuma naye endlini yalabo ndala ngokunqeka wathi umandola ngokubuza uba ngempengcoba wakuyoshumayela okanye uphinde ugitseni ndabuyela kumama ngempengcoba bandisabela ubizo okanye
ndiyomsebenzini kodwa ndibe negitsa because uba ndiyenzi le nto ndizawuphinde mugitseni ndizawuphinde muthi bethiwa ngeyithetho wadula wathayele mntanam handuyoshuka yena but ambuyoshuka yena because anento some I wanted to work for a few years then go get something in hand ndibe senjata ndibe sendiphumela inkosi kanti uthixo uthi mandiphume khona because ubizo ayonto sithandela awunikezi terms ubizo ugula othoyiwayo aqala ndithi ayinobizo zibizile okanye ubizo empawe awubizwanga nguthixo phambili emsebenzini kathixo kumele ukhokhele abantu ababiziwe hayi abantu abathunywe ikawe abantu abathunywe ikawe kunekhona abaphele basijike abantu abathunywe zisisu zabo ekhona bengabizwanga bezimanisa abantu indlela yokudla kubo ekushumayela abasale babizubizo bawulibazisa uthixo babephambi kwathixo ngoba babizwanga basibiza bona bathunywe zisisu zabo basophangela ukushumayela ayophangela ekawushumayela ayokebondlela abantwana bondliwa nguthixo isisu sakho sondliwa nguthixo xa ushumayela ujonga apha ukuze ndidle ujonga phezulu 2022 ndiyawuyuthi into namfletha because ndaqala ukusebenza ngo-2019 wathi thixo mandidibanise umzimba nakristu emawuntelive ndenza loo nto every day kukhona umama wama ngepens ndimphathi kwamasipala basimisele ndisiva isukezi kabaninkosikazi isukezi ifeka amavina isahuleki ngoba ngesukezi amatshaya ndiyithumele ngengxaki abaninkosikazi basimisele umama wama ngepens ukhonza kwenye ministry wathi katukula sifuna ukhupha izulu yasilibazisa asinakhaya likamoya kodwa sifuna ukhokhela kuwe kuthetha ubusiness women kuthetha ukuphethe kwamasipala uthi ufuna ukhupha izulu bakwamaphethe bandoqala bakhe Yokuqala into yakho. kodwa wathi basehlise xa ndisehla ndayikhalimela ndathi suke kuvama usathana ndayikhalimela ubona uthi maqali bakhe uthi izulu zakhe zebedi izulu zakhe nomama Yeah. seyifuna imali uphela khona yafaka kodwa upenze bathi ayinako ngumthwalo lobizo ngoba xa ubizwe nyama xa ingasabikho abasayifumani imali awukhopheli ubize imithini uthanisandeleke imali into endiqhubayo kukwenza le nto endayibizelwayo ngoba xa ndisenza ubizo noba kusidlala kodwa idlala ibe namandla xa ndihlela ubizweni lami noba ndiyathukwa kukhona umsakuyadela into ezithethwa ngabantu azishumisi there is a grace that is covering me I go forward nobusatanisi amandla I go forward nobusatanisi sidlala I go forward noba abantu bathetha bathi tshintsha the message izawunambisela sense of God I go forward noba ndiyalapha inconfidence yam kuyithetha into ethetha uthixo noba bayayithanda noba bayithanda abantu noba bayagwaba noba bagwaba abantu I speak the message of the Lord God bless you. Ayithi intoni abantu bathandekayo iofisi zonke zokulungisa zivuliwe sibuyele ekhaya siyolungisa iofisi zonke ikliniki
and abantu